Osiris d mmi-s amenzu n Jeb d Nut. Yezweǧ d weltma-s Isis, yuɣal d agellid. Yewret akal n tfellaḥt i d-iṣebḥen ɣer wasif n Nnil. Ma d Set ameẓyan, yezweǧ d weltma-s Neftis. Yewret ṛṛmel n ṣṣeḥra. Yekker Set, iruḥ ɣer baba-s, yenna-yas: "Annaɣ a baba, acu akka txedmeḍ? Acu-t lbaṭel-agi? Osiris, tefkiḍ-as lewḍa d uzegzaw. Ay yettɛici, ay yettneɛniɛ. Ma d nekk, s kra n wanda yella kra uqeḥqaḥ d ṣṣeḥra, iṣuḥ-iyi-d. Dɣa d lḥeqq wagi?" "A mmi, ẓriɣ acu xeddmeɣ. Yal amdan d netta i yettarran iman-is deg umkan i s-iwulmen. Nekk acu xeddmeɣ? Ssashaleɣ-awen kan lecɣal. Nekk ttakeɣ-awen-d ayen teṭṭalabem, ulamma tettarram-d ṭṭlem fell-i, mi ara tendemmem, ur tufim ara iman-nwen. Nekk ttakeɣ-awen ar lmendad n wulawen-nwen. Sani yewha wul-ik, ar dinna ara yerr lmektub-ik. Lemmer d lebɣi, mi ara d-tafeḍ iman-ik deg umkan tessarmeḍ, teṭṭamaɛeḍ, anwa akka ara tlummeḍ ma ur k-yeɛjib ara lḥal? D nekkini neɣ d iman-ik? Osiris gma-k, netta ul-is d aleqqaq, d aḥnin. Acu tebɣiḍ ad xedmeɣ nekk, kečč, ma ul-ik d ṣṣeḥra? Acu tebɣiḍ ad k-id-iṣaḥ?" Set, mi yesla i yimeslayen n baba-s, yeffeɣ, yewwi-tt akken teḥma. Osiris yeḥkem Maṣer s lḥeqq akked weltma-s tameṭṭut-is Isis. Iɛum lxir ɣef tmurt. Lqaɛa tekrez, ttejra tekker-d, lfakya temɣi-d, agdud yefka-yas lḥeqq-is. Ttidiren di sser, leqder d lehna. Yal yiwen yeɛna ccɣel-is, issen tilas. Osiris itteffeɣ ɣef tmura, iferru tilufa, isrusu-d lehna. Ḥemmlen-t medden merra. Ttqadaren-t, yesɛa lhiba. Win i t-iwalan, a s-yini: "Anwa yellan am netta?" Neɣ: "Ulac am netta." Yiwen wass, trezf-d weltma-s Neftis, ulac wi d-tufa deg uxxam. Tekcem anda yeggan gma-s Osiris akked Isis. Tekker teẓẓel deg umeṭreḥ-nsen. Cwi akka, tesla yekcem-d Osiris, teɛqel ṣṣut-is. Tɣumm aqerruy-is, terra s yiman-is teṭṭes. Mi tt-iwala Osiris, yeǧɛel Isis. Hata akka alammi Isis teččur-d tawwurt. Teṭṭef-iten din. Tewwi-tt lbaɣa, tekka tawwurt. Temmeɣ lexla, iḥbes-itt-id Ṭut. "Acu kem-yuɣen a Isis, a yelli? Lqecc-im yeččur d aɣebbar, allen-im d tizeggaɣin, ul-im d ameɣbun. Acimi tettruḍ?" "Ah ya baba Ṭut, lukan ad teẓreḍ acu yeḍran. Yeɣli-d wedrar fell-i, weltma n baba d yemma, tuker-iyi tasga-w." "Ṣber a yelli, ur teẓriḍ acu yellan din. Osiris d kemm i iḥemmel. Ruḥ ad tennejmaɛeḍ. Ur hedder i yiwen, ama ad yeffeɣ wawal." Kra n wussan mbeɛd, Neftis turew-d aqcic, Anubis. Teǧǧa-t. Tuggad Set, argaz-is ur nezmir ara ad yesɛu dderya. Isis iɣaḍ-itt d llufan, d ddnub n Ṛebbi. Ur tesɛiḍ i yexdem meskin. Ilul-d, ifka-t-id Ṛebbi. Dɣa tṛebba-t am mmi-s armi d asmi meqqer. Set, seg wasmi yella d ameẓyan, iṛebba nnḥas ɣef gma-s Osiris, i t-yifen di kulci, ula mi yezweǧ d Isis. Acku Isis telḥa. Ula d netta iḥemmel-itt, maca ur t-id-tṣuḥ ara. Neftis tewɛer, d m tqerracin. Ula d nettat tenḥa di Isis, tḥemmel Osiris deg wul-is. Mačči siwa yiwet tikkelt i terra iman-is deg umkan n weltma-s i wakken ad tenneḍ ar ɣer Osiris. Asmi yesla Set taneggarut-agi, d akken Uziris d tmeṭṭut-is yekker uxembeṣ. Amek ara yexdem i wakken ad yerr ttaṛ? Yeẓra lukan t-iqabel s lqedd ur s-ittizmir ara. Uziris yesɛa iɛessasen ɣer tama-s. Izis tḥuss s yiman-is tuɣal di rrif, imi akken d tamushelt. Iban ccɣel-is. Win i tt-yeḥwaǧen neɣ melmi i s-ssawlen, ad d-tini aql-i da. Teṣber, tesḍuɛ i Ṛebbi. Lameɛna, s kra n win yettwaḥeqren, mi ara d-yekkes allen-is si lqaɛa, ad imuqel mbaɛid, ttellint tewwura. Ḥekkun-d Ṛi, bab n yiṭij, asmi yettɛici di lqaɛa, yella yezdeɣ lberǧ di Héliopolis. Yesɛa taflukt, yeddawar-d s yis i ddunit. Ṣṣbeḥ mi d-llin lecfur-is, yettali-d wass yid-s. Ad iṭṭef taflukt-is, ittemmeɣ timura, iseqsay ɣef medden merra. S kra n win i s-d-iḍelben taɣawsa, ad s-tt-yefk mebla cceḥḥa. Lxir n Ṛebbi ur yesɛi tilisa. Di yal amḍiq, mkul yiwen amek i s-yessawal, netta yettarra s wawal. Maca yesɛa yiwen yisem, isem i s-yefka baba-s asmi yella di dduḥ. Winna ula d yiwen ur t-yessin. D isem n lbaḍna, ikemmen-it deg wul-is. Acku taswiɛt d lawan anda llan aṭas iseḥḥaren issexdamen ismawen i wakken ad ḍurren bab-is. Ur yettaslak yiwen siwa win yeṭṭfen isem-is d lbaḍna deg wul-is. Akkenni, alma telḥeq-d tmeddit, ad iruḥ ad inejmeɛ. Mi qqnent wallen-is, iḍ ad d-yeɣli. Maca taflukt-is ur tḥebbes ara tikli. Ṛi ad yili yeṭṭes, lameɛna lifɛa Apufis s lbaḥa isseɛraqen iberdan, s ṭṭul n yiḍ ad tettaɛraḍ ad thudd tikli-s. Ad tt-id-tadham, maca Ṛi llan iɛessasen yettḥaraben fell-as akked teflukt-is. Set yettserriḥ-d i lebraq ad tt-yeɛmu, i ṛṛɛud ad tt-isɛeẓẓeg. Ma d tamcict Bastet ad txebbec deg-s, ad tjerreḥ almi idammen ttawḍen ɣer igenni, yettuɣal d azeggaɣ. Izis d taseḥḥart, tesbuɣur, tesseɣrat, tezzuzun-itt, tesgan-itt. Dɣa akkenni, arma Ṛi ad d-yelli allen-is, ad d-tḍil tafrara, ad yali wass ajdid, dɣa ad ikemmel tikli-s. U tikwal lifɛa Apufis tettaɛraḍ ad tedhem ula deg uzal qayli. Tiziri ad teffer iṭij, ad tṣubb ɣer lǧefna. Iḥun kan Ṛebbi tella Izis, ad tesseɣrat, ad tesseɣrat, alamma twala Ṛi iban-d. Yecmumeḥ-d u ad ikemmel abrid-is. Izis yellan i Ṛi d taqeddact am wiyaḍ, teɣra lesrar n yigelliden. Maca txuṣṣ-itt yiwet n tɣawsa i wakken ad d-tezg am nitni. Tagi d isem n Ṛi ɛziz, isem ur d-yebdir yiwen. Akkenni kan, Ṛi yettuɣal d awessar, yeɛya. Yiwen wass yesteɛfa, tewwi-t tnafa, imi-s yelli, ɣlin-d iludyan deg-s. Izis tuḥrict tfaq-as kan yaɣ. Iḍelli-nni kan i truḥ s agelmim, tekkes-d inzizen n waẓmaɣ, teskew-iten. Teṭṭef Tejmeɛ iludyan-nni n Ṛi, teslexs-iten yid-sen. Tbern-d aseɣwen, tessers-it ddaw tmeqqunt udellas i yessummut Ṛi. Akken kan iruḥ ad d-ikker, Izis tsuḍ, teṣfer, yeqqel-d d azrem bu tsuqas. Inneḍ-as i umgerḍ-is, Ṛi iruḥ ad t-id-issenser, dɣa yeqqes-it deg ufus-is. Ṛi isuɣ, iqerḥ-it, ssem yebda yettali-t, dɣa iqqur din. Izis, din kan, tezzuzel-d ɣer idis-is. Ṭṭef-it di teɣruḍt i wakken ur iɣelli ara. Tenna-yas: "Acu k-yuɣen a baba Ṛi?" "Ay ad ttwaqqseɣ a yelli, nnzif yewweḍ ɣer wul-iw, ur zmireɣ ara ad beddeɣ. Siwel anwa ara yi-dawin." Izis tsuɣ: "Abbuh a lmumnin, Ṛi yettwaqqes!" Zuzlen-d akk ɣur-s, ula d yiwen ur yezmir acemma. Tenṭeq Izis tenna-yas: "Ihi imi ggumman ṭṭebbat ad k-afen ddwa, eǧǧ-iyi ad ɛerḍeɣ s wayen ssneɣ. Izmer ad tafeḍ ɣef ufus-iw." "Xdem a yelli, yewwi-yi wasif." "Maca, i yi-d-tiniḍ qbel isem-ik, yak teẓriḍ, taseḥḥart ur tezmir acemma ma ur d-tenṭiq s yisem n umuḍin." "Siwel-iyi-d a yelli s yisem i m-yehwan. Tessnem-iyi akk, 99 d isem, s wayen i yi-d-tessawlem, rriɣ-awen-d. Ma d isem i yi-yefka baba di dduḥ, ur zmireɣ ara ad t-id-iniɣ. Winna, mazal-it d lbaḍna deg wul-iw a yelli. Seg wasmi d-luleɣ ar ass-a, ur t-id-bdireɣ. Acku d winna i d isem-ik n ṣṣeḥ. Siwa s yis i zemreɣ ad k-sseḥluɣ. Taseḥḥart-iw tettanṭaq kan s yisem aṛuḥani. Ini-yi-t-id akken ad k-sseḥluɣ." Ṛi iwala dayen tfukk fell-as, ulac tislak. Yenna-yas: "Aẓ-d a yelli, ḥemẓ-iyi gar idmaren-im. Isem-iw yeffren seg wul-iw, ad am-t-in-fkeɣ, ad iɛeddi seg yiff-iw ad yekcem ɣer yiff-im. Sseḥlu-yi kan, sseḥlu-yi kan a yelli." Akka ihi i tessen Izis isem aṛuḥani n Ṛi. Teɣra-d fell-as, yeḥla. Maca deg wass-n, Izis teṭṭef taqacuct. Tessexdam isem n Ṛi di lbaḍna i lberhan-is. Txeddem akken i s-yehwa, am tefrut n Ɛmer Ḥemmu ineqqen tḥeggu. Akken i dɣa, ar zdat, ara d-teḥyu gma-s argaz-is Uziris, neɣ ad tesseḥlu lǧerḥ n mmi-s Urus i s-iga uɛdaw-is, neɣ ɛemmi-s Set, d wiyaḍ ad tt-id-ittaqsaden ad n-tdawi. Afus-is yeqqel d ddwa ḥellu. Set yekker uxembeṣ, ukan d-yerr ttaṛ. Yekker amek ara yexdem, yejmeɛ-d deg imeddukal-is armi yessaweḍ 72 n yemcumen, yesɛelm-asen lbaḍna. Yekker iṣneɛ-d asenduq n ddheb ɣef lqedd n Uziris. Ixdem lweɛda, yeɛreḍ-d leḥbab d imawlan. Asmi ččan swan, yenṭeq ɣur-sen: "Hata usenduq-agi n ddheb, walit-tt. Win iwumi ara d-yas seg-wen, ad s-t-fkeɣ yines." Ttɛeddin yiwen yiwen, ttqissin iwumi ara d-yezg. Ulac. Iqqim Uziris d aneggaru, yenna-yas: "Ɛreḍ ula d kečč. Ma yusa-yak-d, atan yinek, d ddheb. Ad yernu ɣer lxir-ik. Medden ḥwaǧen zzyada lxir." Yuẓ Uziris, mi yekcem deg-s, yusa-yas-d am txatemt. Mebla ma yeḥtam, tawwurt teɣleq-d fell-as. Asenduq wwten-as imesmaren n waldun yefsin. Yekker leɛyaḍ, ddunit tekker ad telḥu. Seth d yimdukal-is refden asenduq-nni, wwin-t di teflukt, sderben-t anda ileqqay wasif. Asif yefka-t i lebḥer. Ma d Isis mi tt-yewweḍ lexbar, terfed ameǧǧed tsuɣ. Allen-is runt-d d leḥmali armi feggḍen ula d isaffen. Tewwet deg ijufaṛ-is, texbec iman-is, tḍegger tafwanart-is, tessexnunes acebbub-is, temmeɣ i lexla, teggul ma tennejmaɛ-d s axxam, siwa ma s wergaz-is. Tedda asif asif, anda twala yiwen ad t-testeqsi. Ur twalam ara asenduq wwin-t waman? Akkenni armi temlal imeksawen, nehṛen-d lmal, rran-d azal. Tenna-yasen, ur twalam ara asenduq wwin-t waman? Asenduq-nni wwin waman, iḍher-d akka wawal, atan i Biblos, di tmurt n Finisi. Asenduq-nni ɣef yeɣleq Uziris, deggirent-t lemwaji n lebḥer armi i t-ḍeqqrent ɣer lberr i Biblos di tmurt n Lubnan. Yezga-d ɣer lḥefr n yiwet n tzanet, tezbed-it lǧedra-s tgemmu armi telḥeq s igenni. Mi tt-iwala akken sselṭan n Biblos, teɛǧeb-as. Dɣa igzem-itt-id, yerra-tt d ajeggu di lberj-is. Izis i d-yufgen am tetbirt si tmurt n Maṣer, tewweḍ-d, teɛqel Uziris daxel n lǧedra yuɣalen d ajeggu di lberj n sselṭan. Izis teqqel-d d taɛeṭṭart, truḥ tessutur tin n Ṛebbi. Tbedd ɣer umnar n lberj, teffeɣ-d ɣur-s tmeṭṭut n sselṭan. Tewwi-yas cwiṭ n wuren. Tenna-yas-d Izis: "Ad m-ibarek Ṛebbi, lameɛna nekk mačči d awren i bɣiɣ." "Acu tettḥewwiseḍ ihi s tmexluqt-agi? Lxir, ncallah." "Twalaḍ ajgu-yi n tzanet ibedden dihin?" "Acu t-yuɣen ujgu?" "Daxel ujgu-yin yella usenduq n ddheb. Deg usenduq-nni n ddheb yella wergaz-iw. Eǧǧ-iyi ad d-kkseɣ argaz-iw, ad t-awiɣ. Asenduq-nni n ddheb ǧǧiɣ-awen-t. Ula i xedmeɣ s ujgu-nwen." Tameṭṭut n sselṭan yellan akka tḥemmel tuffirin, tessekmumus i yessi-s d leḥbab-is berra n tiṭ n sselṭan, teqbel s lferḥ ayen teṭṭalab tɛeṭṭart. "Ulac deg-s, awi azeqqur-im s tmexluqt-agi. Acu ara xedmeɣ s ugejdur ma ad yi-d-iṣaḥ ddheb?" Izis terra-d llebsa n wergaz-is s axxam, tsawel i Anubis ad tt-iɛiwen. Ṭṭfen, nnḍen-as ijermyaq am tattalt. Izis tesberber fell-as, tettsuḍu-yas ɣer tmeẓẓuɣt, testewtiw-as, teslufuy-as, armi d-yelli allen, yuɣal-it-id ṛṛuḥ. Maca ur yezmir ara ad d-yenṭeq neɣ ad iḥerrek. Refden-t ad t-awin ar wanida ur t-ittaf ara Set. Rran-t deg yiwen ifri, yiwet n tuzwiɣt uɣanim, rrif n wasif. Akken ad s-fken lweqt di ṭṭmana, armi iṛebba-d ifadden. Ttawin-as lqut d ddwa s tuffra. Yiwen yiḍ n tziri, Set iṣubb ar wasif i wakken ad d-iṣeyyed ibriken. Dɣa mebla ma yeḥtam, armi d-yeɣli kan ɣef Uziris. "Ziɣ mazal-ik ur temmuteḍ ara a yemma-k." Iwwet fell-as, yenɣa-t. Yeddem-d ajenwi, yegzem-it ɣef 14 n yeftaten. Mkul aftat anda t-iseɛreq, i wakken ad tfak temsalt n Uziris i lebda. Azekka-nni mi d-tewweḍ Izis, tewwi-yas-d lqut, tufa-d lqaɛa texnus d idammen, amkan-is d ilem. Dɣa tefhem acu yeḍran. Tserreḥ i umeǧǧed, imeṭṭawen d leḥmali armi neflen ula d isaffen. Izis terna-d ɣur-s weltma-s Neftis, amɣar Ṭut, akked mmi-tsen Anubis. Ruḥen ad nadin, ad d-jemɛen iftaten n Osiris, yettwazrewɛen mkul tafenṭiṭ anda tt-iɣebba Set. 40 n wussan nutni d amenṭer. Mkul tikkelt anda ufan tafenṭiṭ n lǧessa n Osiris, ad sbedden timdelt dinna, d tinigit. Win i t-iḥemmlen, ma yeqsed-it-id, d amkan n zzyara. Win i t-ikerhen, ma yeɛreḍ ad t-id-issekfel, ur t-ittaf ara. Yiwet yiwet, armi d asmi i d-semden yakk icriḥen n Osiris. Lameɛna, ufan ixuṣṣ yiwen i 14, winna d ddker-is. Iḍeqqer-it Set ɣer wasif, yečča-t uslem Oxyrhynque. Dayen, winna uysen-t, semḥen-t deg-s. Osiris d iftaten ɛemmren acwari, ɛebban-t ɣef uɣyul. Iẓẓay ayen din. Aɣyul yuɣal ɣef rebɛa, iggumma ad inaqel iman-is. Isis d Neftis beddent zdat uqerruy-is, cemmrent i yiman-nsent. Aɣyul yecxer, yesnehmer, yekker yettrabaɛ. Mi t-id-ssawḍen s axxam, Isis d Neftis sdukkulent yal aftat ar gma-s, ttarrant ar umkan-is. Xaḍent-tt, uttlent-tt s ijermyaq n lfina. Ttrunt acu ttrunt, cwiya akka serrḥent-as i teɣratin. Kkatent afus, ceṭṭḥent, ttjellibent, ttmeǧǧident, armi xcawent, ṣerɛent. Cwiya akka Isis tnuqel-d iman-is, truḥ ɣer tala. Tugem-d asagem, terna-d takerract n talaxt deg iciwi-s. Mi d-tewweḍ, tesselxes talaxt-nni, tebna-d aɛemmud am ufus n tqabact. Terra-t deg umekkan anda ixuṣṣ i Osiris. Isis teqqel d tasekkurt, tezga-d sufella n lǧessa tazeqqurt n Osiris. Tesbuḥruy s iferrawen-is armi yeqqur uɛemmud-nni n talaxt. Dɣa yekcem-it ṛṛuḥ, telseq fell-as armi terfed s tadist. Azekka-nni, ruḥen meḍlent-tt, ceggɛent-tt ar laxert, ṭṭfent Anubis, rrant-tt fell-as d aɛessas. Akkenni s tadist, Isis d taqeddact deg uxxam n Set, sselṭan yeṭṭfen amkan n wergaz-is Osiris mi t-yenɣa berdayen. Lameɛna ur telli ara di ṭṭmana. Lukan ad ifiq Set, ad tt-yenɣ am nettat am llufan yellan di tɛebbuḍt-is. Iqebbel ara Set ad d-iṛebbi awṛit ara d-izzin ɣef uqerruy-is. Awṛit n Osiris. Ɣur-s taqsiṭ-is d ayen tfuk. Dɣa amɣar Ṭut iḍal-d ɣef Isis, yenna-yas: "Ruḥ ad tessensreḍ iman-im a tabuhalt, anida ara d-terweḍ di ṭṭmana win ara d-yerren ttaṛ n wergaz-im." Texdem akken, tejmeɛ-d lqecc-is, teffeɣ di ṭṭaq n tɣurfet anida i tt-iḥbes Set, temmeɣ ḥafi i lexla deg yiḍ. Tleḥḥu, tleḥḥu, armi tewweḍ ɣer lɣaba gar isaffen. Tufa yiwet tɛecciwt weḥd-s, dɣa tekcem-tt. Weltma-s Neftis, akken yebɣu yili lḥal, tbedd fell-as akken iwulem. Tezga-d s idis-is akkenni armi d asmi i d-turew aqcic, tsemma-yas Horus. Mi s-d-slan lewḥuc n lɣaba yuɣwas, zuzlen-d merra, zzin-as-d d ameqyas, ilul weqcic di lḥara. Kul yiwen yenna-yas acu yezmer ad yexdem. Afalku, nekk ad d-ɛasseɣ seg yigenni s kra n wayen ad d-yeɣlin ɣef tiṭ-iw. Izem yenna-yas, nekk ad ḥarbeɣ fell-as, yiwen ur yezmir ad d-iqerreb. Lhica tenna-yas, nekk ad s-zziɣ d taɛmamt ɣef uqerruy-is. Akkenni ɣer taggara, mi ara teffeɣ Isis ad tessuter lqut, tikwal mi ara stehzin lewḥuc lɣaba iɛussen fell-as, yella akka acu t-ittaɣen. Tikwal Iɣelli, kkatent-tt tderray. Yessewway lǧerḥ-is. Tikwal tteqqsent ibelɛac, tikwal itett ayen ur s-nlaq. Tettazzal tɛebbuṭ-is. Yiwen wass, texdeɛ-it tɣirdemt ur nesɛi laman. Teqqes-it armi yemma-s Izis tɣid yemmut. Tmeǧǧed, terra-d ṭṭlem ɣef Set, teǧɛel d netta i t-id-yufan, dɣa yenɣa-t. Neftis tesla-yas-d, tezzuzel-d, tewwi-d yid-s Selqis, taɛessast n tɣirdmawin. Tignewt tesberber, iṭij iɣumm-it asigna. Acu kem-yuɣen akka daɣen? Dayen tura, Set, aɛdaw n Ṛebbi, iggul ma yefka-yaɣ lehna, alamma yessenger-aɣ merra. Tenna-yas-d Neftis: Ala, a weltma, Set, aṭas aya segmi ifuk anadi fell-am, yeǧɛel temmuteḍ, neɣ tbeddleḍ tamurt. Sin wagguren ayagi ur d-inejmaɛ si lgirra t-ixeddem. Selqis teṭṭef Urus deg urebbi-s. Yeslaw akk, yulwa. Xas ur ttugad, ur yemmut ara, tagi d tisuqqas n tɣirdemt. Ɛeqlet. Dɣa tenna-yas Izis: Ah ya tixeddaɛin, yerna ɛuhdent-iyi. Aha kan tura, ad d-lhiɣ deg-sent, ad twaliḍ. Ha kan, amɣar Ṭuṭ iččur-d tawwurt. Acu yeḍran i Izis? Ur twalamt ara berra, yeɣli ṭṭlam. Ri, bab n yiṭij, mi d-yesla i leɛyaḍ, yeḥbes tikli-s, iceggeɛ-iyi-d ad waliɣ acu zemreɣ ad xedmeɣ. Izis teɣli ar iḍarren n Ṭuṭ, tenna-yas: Texdeɛ-iyi tɣirdemt a baba Ṭuṭ. Ur ttagad a yelli, ruḥ awi-d aman. Ṭuṭ yeṭṭef tabuqalt-nni n waman, yeɣra-d fell-as, iccucef-as i Urus, dɣa yeḥla-d. Ṭuṭ ibedd ɣef umnar, imuqel s igenni, yenna-yas i Ri: Tzemreḍ ad tkemmleḍ tikli-k, Urus yeḥla. Dɣa tefreḥ Izis, tesseɣret. Acemma-nni tameddit, armi kan i d-beddent sebɛa tɣirdmawin ɣef umnar. Twala-tent Izis, tenna-yasent: Ah ya tixeddaɛin n Ṛebbi, acu i kent-id-iceqqan fell-i? Neɣ tuɣalemt-d i wakken ad tkemmlemt tarwiḥt i s-teǧǧamt akka? Ala, ur ttagad ara, nusa-d ad neḍleb ssmaḥ ɣef wacu texdem tɛeggunt seg-nteɣ. Nenɣa-tt tura, ur tezzi ad wen-texdem ccer. Nekk isem-iw Tafen, tagi d Bafen. Nekkenti di snat, anda teddiḍ ad kem-neḍfer deffir. Neṭqent snat nniḍen: Nekk d Mestet, tagi d Mestetef. Nekkenti yiwet ɣef uyeffus, tayeḍ ɣef zelmaḍ. Neṭqent tlata tineggura, nnant-as: Nekk d Pettet, tagi d Tettet, tagi d Mattet. Nekkenti di tlata am nettezwiri ar zdat. Ad nɛass fell-awen kemm akked mmi-m am zal am yiḍ. Mi ara ɣ-d-tessiwleḍ, anda teqqimeḍ, anda teddiḍ. Ama ahat ad nessiweḍ ad aɣ-tsemḥeḍ ɣef wacu texdem tɛeggunt-nni-nneɣ. Azekka-nni, teffeɣ Izis ad tsuher. Ddant yid-s tɣirdmawin-nni, snat deffir-s, snat ɣef idisan-is, u tlata zwarent-as zdat. Wwḍen ar yiwen uxxam acek-it. Bedden zdat tewwurt, ttandahen tin n Ṛebbi. Teffeɣ-d lal n wexxam, akken kan twala taɛeṭṭart ddant-d yid-s tɣirdmawin, terra aḍar, tɣawel, teɣleq tawwurt, terwel ɣer daxel. Tiɣirdmawin-nni iɣaḍ-itent lḥal. Teffeɣ-d taklit-ines, tewwi-yasen-d awren. Tiɣirdmawin-nni i setta smarent yakk ssem-nsent i tɣirdemt Tfen. Tfen tekcem s tuffra. Terza ar texxamt anida yella akka igen mmi-s n tmeṭṭut-nni irewlen fell-asen, teqqes-it yuɣwas. Truc yakk ssem ɣef leḥyuḍ armi tendeh tmes di lḥara. Izi-s tesla i leɛyaḍ. Abbuh a lmumnin, mmi teqqes-it tɣirdemt, ad yemmet! Tenna-yasent i tɣirdmawin-nni, anda tella teffem? D nettat i yeqqsen mmi-s. Ad twali amek i ɣ-tesneḥcem. Ay akent-ixdeɛ Rebbi. Izi-s teddunfi, tuzzel tekcem. Tufa aqrur-nni yulwa. Teṭṭef-it-id ar ɣur-s, texdem-as akken i s-yexdem Ṭuṭ i mmi-s Urus. Dɣa yeḥla, yewwet-d ugeffur, u times texsi. Lal n wexxam yuɣal-itt-id rruḥ, tefreḥ, teččur-as-d aḍellaɛ n lerbayeḥ. Tenna-yas izi-s, ttḥadar, d asennan tḥeqreḍ ara m-yentun. Terra-t-id ɣef uɛrur-is, teffeɣ-d ar berra. Tmuqel ar tɣirdmawin-nni, tenna-yasent, xḍumt-iyi, xḍumt-iyi, wekkleɣ-akent Rebbi, siwa netta i kent-izemren. Nekk yid-kent deg wass-a, ifukk laman gar-aneɣ. Anda kent-ufiɣ, ad kent-meḥqeɣ. Axaṭer kunemti d ṣṣifa-nni ur nezmir ara ad ṭṭfent iman-nsent. Ur bɣiɣ win ara yi-yewten d win ara yewten wiyaḍ, akken ara ḥebbreɣ ɣef mmi, ara ḥebbreɣ ɣef yelli-s n tayeḍ. Medden yakk d aytmaten, deg yiwet n tɛebbuḍt yakk i d-nexleq. Baba-tneɣ yiwen. Ruḥemt ad teɣremt. Ruḥemt ad testeqsimt. Ad tifhimemt lmeɛna imeslayen i d-qqareɣ. Kra lawan kan, lexbar yewweḍ Sat. Nnan-as, nwala izi-s tessutur u tettṛebbi agrud deg urebbi-s. Ikker yettnadi fell-asen i wakken ad ten-yenɣ. Izi-s yewweḍ-itt lexbar. Terwel, tettbeddil timura armi d asmi yemmeqqer Urus. Yiwen wass, Urus yella yetturar d tizya-s, lameɛna iɣleb-iten yal tikkelt. Ɛewqen amek ara s-xedmen i wakken ad t-id-zgen ddaw-nsen. Ɛuyren-t. Mačči ɣur-neɣ akken ad tessufuɣeḍ idmaren-ik. Neẓra tɣelbeḍ-aneɣ. Ma d argaz, ruḥ ad d-terreḍ ttar n baba-k. Yewwi-tt-id akken teḥma, yezzuzel-d ar wexxam. Tuɣ-it tawla, yenna-yas: "Hey, ma gerseɣ, seww-iyi-d taḥelwiḍt." Tejmeɛ-d isɣaren, tecɛel lkanun, tger inyen, terra tabaqit. Akken kan i d-ḥman waman, tesmar-asen awren. Taḥelwiḍt-nni ad tettayzag, yenna-yas Urus: "Atan a yemma uxeclaw sdaxel. Kkes-it-id." Teẓẓel ad t-id-tekkes, dɣa yeṭṭef-as afus-is ɣer daxel. Tuẓẓaf, tenna-yas: "Ay a mmi mmuteɣ, serreḥ-iyi." Yessuter i yemma-s ad s-d-tessefhem lhedra swayes i t-ɛuyren imeksawen deg ubraḥ. "Serreḥ-iyi ad k-d-iniɣ, serreḥ-iyi ad k-d-iniɣ." Ttxil-m a yemma, ini-yi-d tidet. Seg wasmi i d-cfiɣ, ur yeḥmi umkan-im. Nettemmaɣ timura, nettmagar imdanen d imezdaɣ, d ineṣliyen, bnan tuddar, timdinin, tiqenṭyar, iberdan, kerzen leḥwaci, ttejmaɛen-d nneɛma. Ma d nekk, ur ẓriɣ wi yi-ilan, ma sɛiɣ ula d nekk baba, ayetma, neɣ yessetma, am nekk am wiyaḍ. Ḥku-yi-d, bɣiɣ ad ẓreɣ taqsiṭ-iw. Tura ad ffɣeɣ ɣef imcumen-agi i k-id-iɛuyren, ad sen-sekneɣ. Ur ttcaḥaneɣ ara imcumen-agi, sfaqen-iyi. Ass-a ulac. Ur tettṣubbuḍ, ur tettaliḍ, alamma teḥkiḍ-iyi-d kullec. Wi yellan a yemma? Wi yellan a yemma? Izi-s, yemma-s, terra-yas-d: "Yallah tura ad nruḥ ɣer lexla ad d-nezdem isɣaren, yerna deg ubrid ad k-d-ḥkuɣ. Yella wacu ara teẓreḍ, yella wacu ara twaliḍ. Aṭas ayagi segmi ttḥewwiseɣ ad k-d-iniɣ. Ttraǧuɣ kan ad twejdeḍ. Rebbaɣ-k-id di lḥif, ẓriɣ acu xeddmeɣ. Nudaɣ yis-k timura, ẓriɣ acimi terwiḍ akessar d asawen. Asma ara d-tafeḍ iman-ik di lewḍa, ad s-tgeḍ azal a mmi. Urus yebra-d i zzayla, yeqqen-as tabarda, icudd-as tinqalin. Yerkeb, u yemma-s teṭṭafar-it deffir. Ṣubben azrug azrug, ɛeddan ɣef tejmayɛit, sellmen fell-asen. Slan-asen ttaḍsan. Aḥlil a ddunit! Ilemẓi yerkeb, yemma-s ad tabeɛ ɣef ḍar. Yesla-yasen, dɣa iṣubb-d. Yenna-yas i yemma-s: "Rkeb kemm, nekk ad lḥuɣ ɣef ḍar." Akkenni kan, ɛeddan ɣef tejmayɛit nniḍen. Yesla-yasen ad ttaḍsan. Aḥlil a Rebbi! Tameṭṭut ɣef zzayla, yessewseɛ kan yengez, yuli zzayla tettrabaɛ. Cwiya akka yesla i tḍessa. Ay aḥlili, di sin yid-sen i rekben. Dɣa ur ten-iɣaḍ ara lmal agugam, dɣa inna i weɣyul: "Cca! Cca!" Iṣubb-d yerna yemma-s, zwaren zzayla zdat-sen. Nutni ṭṭafaren-tt deffir. Aḥlili a Rebbi, zzayla d tilemt. Nutni ur furṣen ad rekben. Waqila ttcuḥḥun-as. Yak zzayla tettwaxdem i ttɛebga. D ayen a yemma tura, tewweḍ ɣer wanda ur tt-ssineɣ. Iqqim kan ad s-nserreḥ i zzayla ad truḥ, kemm gri, nekk ad kemmleɣ. Ay aḥlili a mmi, cqan-k ma heddren, ǧǧiɣ-k ad tfehmeḍ. Cfu-k-id, la heddren medden ɣef wayen txeddmeḍ. Aya d awal kan. Twalaḍ tura, segmi i d-nebda abrid, tefkiḍ awal i lhedra n medden, armi nettu ɣef wacu i d-nusa ar da. Nelḥa-d amecwar, u kečč telhaḍ-d d rrekba n weɣyul. Telhaḍ d rrekba n weɣyul akked lhedra n medden, armi ɣ-ɛerqen ula d iberdan. Aql-aɣ zdat lebḥer. Twalaḍ lemwaji-agi, ttasent-d, ttuɣalent, ttuɣalent-d, ttasent, akken kan. Acu d-xeddment? Xeddment ṛṛmel. Ṛṛmel yettuɣal d akal, tettlal-d lqaɛa. Acu ireggwin aman mi ttruḥunt lemwaji? D aḍu. Acu i d-yettaken aḍu? D iraggen yeḥman mi ara mlilen d tasmuḍi. Acu iḥemmun iraggen i d-yettaken aḍu yettuɣalen d aman? Wagi d iṭij, d nnur igenwan. Ddunit a mmi tebna ɣef ddker akked nnta, msawan. Bab n txelqit deg-s sin wudmawen. Win swayes yesseḥsab akked deg wayeg ibennu. Amek ara k-d-sfehmeɣ? Am aman d buqal, neɣ am win iteẓẓgen ayefki, yesskal-it, yessenduy-it, i wakken ad d-ikkes iɣi d wudi. Di tazwara d yiwen, di taggara d sin. D sin n yiwen. Ddker, nnta, ad d-fken wayeḍ. Ad yuɣal d yiwen. Nekni akk d yiwen i d-ikkan seg yiwen. Nekni akken i ɣ-d-ḥkan, yemma-tneɣ d tignewt, baba-tneɣ d lqaɛa. Aḍu iferq-iten, tella-d tudert. Tella-d tudert imi aḍu iferq-iten. Hata acu ẓriɣ ɣef imawlan-iw i yi-d-isɛan. Lameɛna, taqsiṭ ikemlen d tin i d-ɛaceɣ akked d waytmaten-iw, wid ukud i d-luleɣ, tcerkeɣ tudert. Baba-k a mmi, yellan d gma, d lɛebd lɛali, ḥemmleɣ-t seg wasmi t-ssneɣ. Iṣuḥ-iyi-d, sɛiɣ zzher. Nezweǧ, nɛac-d ussan ack-iten. Gma nniḍen iḥemmel-iyi, yebɣa-yi, lameɛna d weltma i t-id-iṣuḥen. Kerhen-aɣ, ttawin-aɣ-d siwa ccwal armi yessaweḍ ɛemmi-k Sat yenɣa baba-k. Baba-k Uqbel ad t-meḍleɣ, yeǧǧa-yi-k-id d lamana. Urweɣ-k-id, smeɣreɣ-k-id s tuffra ɣef Sat, ɛemmi-k. Baba-k yellan d sselṭan, ass-a d Sat i yeṭṭfen amekkan-is s lexdeɛ, amekkan i ilaq ad twerteḍ kečč. Amek ihi a yemma ara xedmeɣ i wakken ad ṭṭfeɣ amekkan n baba? D lḥeqq-iw. Ah, illa a mmi Ṛebbi, ɣur-s ara nɛenni. Yerna ass-a a yemma, aql-iyi nekk wejdeɣ. Ayen i d-yusan qebleɣ-t, ad t-qableɣ s yidmaren-iw. Tturebbaɣ-d di lḥif. Ɣriɣ, zemreɣ ad fehmeɣ timsal. Zemreɣ ad ṭṭfeɣ amkan n baba. Ad xedmeɣ am netta, yerna ad ssiwḍeɣ ɣer wayen yessaram. Ad nruḥ ad nesbedd ɛemmi Sat ɣer ccṛeɛ. Ttaṛ i yi-d-yuɣal zdat n bab lḥeqq. Ih, ma twalaḍ iman-ik twejdeḍ, yallah ihi. Di sya ɣer dinna, ad ɣ-nejren iberdan. Mkul lqedma ar zdat, ad neḥmed Ṛebbi, ad t-neckeṛ. Baba-k ma t-yaweḍ lexbar, tuɣaleḍ deg umekkan-is, yuɣal-ik-id lḥeqq-ik, ad yethenni, ad yesteɛfu. Cwiya akka, Sat yufa-d iman-is deg uxxam n ccṛeɛ. Win i t-id-iqublen zdat d Horus, mmi-s n gma-s Osiris yenɣa. Yerna Isis tqubel-it-id dihin, teɛǧer am teslit. Yenṭeq Cu, bab n waḍu, akked Tot, bab n tmusni. Nnan-as dakken Horus d bab n lḥeqq, ilaq ad iwret amkan n baba-s. Wa ad yettwakkes Sat, d wagi d lḥeqq, d wagi d ccṛeɛ. Lameɛna Ṛi, bab n yiṭij, lqaḍi ameqqran, ur s-yeɛǧib ara lḥal, imi mačči d netta i d-yefkan ṛṛay-is d amenzu, iqbil ara ccṛeɛ-agi. Iwaǧeb-it-id yiwen d tama-s, yenna-yas: "Kečč d amesbaṭli, ur tsetḥiḍ ara. Tamsalt tban am yiṭij. Horus yesɛa lḥeqq ad iwret amkan n baba-s. Kečč tesneṭqeḍ-tt akken nniḍen. Dɣa d lqaḍi ameqqran tura keččini?" Ṛi yeččeḥ, yekka tawwurt, yeffeɣ. Teɣli tsusmi, ur ẓrin amek ara tefru. Ciṭ akka, iɛedda-t zzɛef, Ṛi ata yekcem-d. Iḍleb i Sat ad d-yehder. Sat yenna-yas: "Siwa nekk i yestahlen ad iliɣ d agellid, axaṭer d nekk i yettḥaraben ɣef teflukt n yiṭij." Mi slan awal-agi, widak iḥeḍren di ccṛeɛ wufqen ameslay n Sat. Lameɛna Isis tessaweḍ ad sen-tbeddel ṛṛay s imeslayen-is. Dɣa Sat ikker yugi ad ikemmel ccṛeɛ. Ini-as: "Nekkini aql-i ffɣeɣ, madam tella dagi dagi, ur tesɛi ara amkan-is." Ṛi yenna-yasen: "Ayyaw ihi ad nbeddlet amkan." Smuttin axxam n ccṛeɛ ɣer yiwet n tegzirt daxel n waman. Berran di Anti, win i ten-ittazgaren di teflukt, ama ad d-tali Isis. Isis terra-d s yiman-is d tamɣart yeznuzuyen taɛeṭṭart. Tqerreb ɣer Anti, tesḍemɛ-it s txatemt n ddheb. "Zger-iyi a mmi ttxil-k ad zzenzeɣ taɛeṭṭart-iw dihinna. Ad k-fkeɣ taxatemt n ddheb i k-yehwan. Ha-tt-a tḍellaɛt-iw, xtir ddheb i k-yehwan." Anti iḥemmlen idrimen, ur yeɛqil ara udem i t-isḍemɛen. Yeqbel. Isis, mi tewweḍ ɣer dinna, terra-tt s yiman-is d tilemẓit d tarast, acebbub-is armi d ammas. Mi tleḥḥu, ad s-tiniḍ tceṭṭeḥ i lmalaykat. Iwala-tt-id Sat, iqerreb-d ɣur-s, yebɣa ad tt-yissin. Tenna-yas: "Usiɣ-d ar dagi ad ccetkiɣ." "Acu kem-yuɣen? D lxir ncallah." "Nekk argaz-iw d ameksa. Yemmut, yeǧǧa-yi-d taqeḍɛit n wulli. Ikess-itt mmi d ameẓyan, yusa-d ɛemmi-s ameqqran, iḥqer-it, yekkes-as-tt. Dɣa ma d lḥeqq wannect-a?" Yenna-yas Sat: "Awah, yiwen mi ara yemmet, d mmi-s i d awrit, wagi s-ikksen taqeḍɛit-is i mmi-m. D lwaǧeb ad s-tt-id-yerr." Neṭqen-d akk wiyaḍ, Nnan-as akka i tella. Dɣa, Izis teqqel d titbirt, tɛella, teṣbeḥ-d ɣef ttejra. Tesban-d iman-is, tɣenna-d. Cfu acu d-nniɣ a Sad. Ula d Myuris, akka i s-teḍra, d kečč i s-yukren amkan n baba-s. Tezliḍ iman-ik s ufus-ik. Yenṭeq-d lḥeqq. Sad yezɛef. Yenna-yas, yak tennam-d ad nruḥ ɣer umkan anda ur tettaḥḍer ara tseḥḥart-agi. Acu tt-id-iwwin ar da? Sawlen-as i Unti, nnan-as, ɣef kečč i tkellex, tzegreḍ-tt-id, tesxerban Ɛellaya, ad tt-txellṣeḍ. Dɣa, gezmen-as tifednin-is. Sad yugi ad ikemmel ccreɛ. Isawel-as i Urus, yenna-yas, ihi, arwaḥ tura kečč ar dagi. Ad nwali tura nekk yid-k anwa i d argaz. Tbeɛ-iyi-d tura, ad neggez ɣer temda, win i d-yulin d amezwaru, wayeḍ yerbeḥ. Izis tezga-d ɣef rrif, tugad ɣef mmi-s, ur yettizmir ara i Sad. Teṭṭef ccuka, tsenta-tt deg unzel, tewwet-itt ɣer waman. Dɣa teṣbeḥ-d di tayet n Urus. Ay a yemma, d nekk i d-tḥuzzeḍ, d nekk d mmi-m n tɛebbuṭ-im, Urus. Kkes ccuka-inem di tayet-iw. Tejbed-itt-id, tewwet-itt tikkelt nniḍen. Tḥuzz Sad. Ay a weltma, tḥuzzeḍ-iyi-d, kkes ccuka-inem si tqesbuṭ-iw, nekk d gma-m, yiwet tɛebbuṭ i ɣ-d-iǧǧan. Izis, tberreq-d tasa-s, d gma-s. Tebra-yas, tejbed-d ccuka-ines, tebra-yas ɣer lqaɛa, tserreḥ-as i imeṭṭi. Ay a Ṛebbi, semmeḥ-iyi, bɣiɣ ad ḥarbeɣ ɣef mmi, ḥuzzeɣ gma. Mmi d tasa-w ara yettmenɣa, d gma, tasa n yemma. Nekk ur zmireɣ ad nɣeɣ. Urus iddunef-d deg waman, yeǧǧa lḥemla idammen ar deffir. Igeɛmez ɣer yemma-s, ajenwi deg ufus-is, yewwet-itt, igzem-as aqerruy-is. Iwwi-t, yettesḥib-it yid-s, yerwel. Iẓri n Naftis yedda d uḍar n Urus, tessawal-as, tettɛeggiḍ-as armi iḍal tiɣilt. Yekkat wedrar. Izis temsex d tablaḍt, mebla aqerru. Ṛi, bab n yiṭij, iḍall-d, iwala-d tablaḍt s ṣṣifa n tmeṭṭut mebla aqerru. Yesteqsa wi tt-ilan. Yenna-yas Ṭuṭ, bab n tmussni, amɣar azemni, tinna d Izis, yemma-s n Urus, yegzem-itt yid-s. Ṛi yuẓẓaf ɣef Ṭuṭ, yenna-yas: "Ɣiwel, ur ttaǧǧa ara akken d tablaḍt. Err-as aqerru." Ṭuṭ yeɛweq amek ara yexdem. Iwala tafunast mbaɛid tkess, iruḥ izla-tt, yekkes-as aqerruy-is, ilseq-as-t deg umkan uqerru n Izis. Dɣa yeḥya-tt-id. Naftis truḥ ad tnadi fell-as. Tessetbeɛ-as lǧerra, teggul ma terra-d aḍar, alamma tcufeɛ-d aqerru n weltma-s. Tleḥḥu tesrusu ddehn-is, twala ddwar n igerfiwen. Mi tewweḍ ɣer dinna, Urus iẓẓel am qejmur. Isɣan ɛussen-t-id dihin. Tesker-it-id nnehta, yelli-d allen-is am ttɛeqqira, tɣumm-as-d iṭij nnig uqerruy-is. Ur tt-yeɛqil d acu-tt. Yennuzeɛ: "A yemma, a yemma, ffudeɣ!" "Yemma-k, tgezmeḍ-tt. Aqerruy-is atan deg ufus-ik. Ad ttgejgijen fell-as yizan. Nekk d at xalti-k yettaren i yemma-k. Naqel iman-ik." "Ay a xalti, ffudeɣ! Anwa yeswan?" Naftis tettuddum deg-s tidi. Teɣli-d tiqit ɣef icenfiren n Urus, imceḥ-itt. Tga-yas-d afud, inuqel-d iman-is. "Ay a xalti ɛzizen, mmuteɣ i fad." Tewwet ɣer icciw-is, tedda-d tṛemmant deg ufus-is. "Iqqur imi-w ad t-summeɣ, ay a xalti, ɣucceɣ." Urus yettwali-tt d tameṭṭut n winna yenɣan baba-s. yerna ur yessaweḍ ad d-yerr ttaṛ. Naftis tettwali-t d win aɣ-igezmen weltma-s, i d-trebba s tasa-s. Amek ara d-terr ttaṛ? Iṭij iṣubb-d ɣer lqaɛa, ulawen tecɛel deg-sen tmes. Irkeb-iyi lɣuc a xalti, ggummaɣ ad ṛwuɣ. Ṣubb afus-ik ɣer lqaɛa. Lqaɛa telxes, insi-s yesludduy aman. Tenna-yas: "Wwet aqabac akken ilqay, ẓẓu taɣma dinna, ad teǧǧuǧeg tasa-k. Sker-iyi-d tibḥirt, ad k-ttxelliṣeɣ." Urus yefres amadaɣ, yeɣza taɛwint, yessuli aɛecciw, yeẓẓa tibḥirt tettseḥḥir. Yuɣal iwwi-t-id wawal, yesmekta-tt-id ɣef ttaṛ. Tenna-yas: "Teɣli-yi tidi teswiḍ-tt, tessuliḍ-d aman. Win ara yettnadin ɣef ttaṛ, yettaṭṭaf cceḥna, am win ara yeswen rraǧ, ad ittraǧu deg uɛdaw-is ad yemmet. Ttaṛ yettuɣal-d kan am mi ara txedmeḍ i wayeḍ ayen tebɣiḍ ad k-yettwaxdem." Am yeɛfu Rebbi a xalti, ters-d lehna deg wul-iw. Ussan ttezzin, Urus ilha kan deg ufras d tuẓut. Yiwwas kan, armi i d-tḍal fell-as Naftis. Yid-s yiwet n teqcict d tameẓyant, ṣṣifa-s am tziri. Iwala-tt Urus, iwet wul-is. Ass-a ddiɣ-d d Haṭur, rebbaɣ-tt-id s tuffra, d tawenza lxir. Tezga tecmumuḥ. Mi ara tcennu, tesrusu-d ifrax ar ccḍeḥ. Teɛzizeḍ fell-i, mennaɣ-ak d tamwanest. Lukan d argaz ay lliɣ, wellah ma tnesser-iyi, ar lukan ad tt-rnuɣ d takna ɣef rebɛa. Wissen dɣa ma teqbel. Yebɛed wansi d-nusa, nuli-d asawen, ara ak-teqqar, ffudeɣ. Iɛedda wayen iɛeddan, taswiɛt tesxullet kan. Lameɛna, iɣfil ara win aɣ-iṭebbiren. Kra n wussan mbeɛd, Ri, bab n yiṭij, agellid ameqqran, yenna-yas ad tḥewwsem ad d-tawim Urus, ad ixelleṣ ayen i s-ixdem i yemma-s. D Set i t-yufan anda yeṭṭes. Iwet fell-as s lexdeɛ. Urus iddunef-id. Myuṭṭafen s ubunyiw, ax-tt-in, err-itt-id, tixebbac, tikerrac, uɣalen yakk d idim. Set yufa-d iman-is i lqaɛa, iqber-it Urus. Yerra s yiman-is, yemmut. Urus yekna-d ad iwali ma mazal deg-s ṛṛuḥ. Dɣa Set iwet-d ɣef tiṭ-is tazelmaḍt, isneɣl-as-tt-id. Urus yuẓẓaf yedderɣel. Set innuqel-d iman-is s lexṣeb, idda d iḍarren-is yerwel. Ilḥeq-d Ṭuṭ ar umkan, yufa-d Urus yettwagzer yakk. Tiṭ-is temferzweɛ deg uɣebbar. Ijmeɛ-itt-id, isard-itt, ilseq-itt, yerra-tt ɣer umkan-is, icudd-itt s ubeḥnuq. 14 n wussan ɛeddan, Ṭuṭ izga yettdawi deg-s. Asmi s-ikkes acidi-nni, ili-d Urus ccfer-is, dɣa ddunit tban-as-d am lemri. Yuɣal yettwali ayen ur zmiren ad walin wiyaḍ. Ad s-tiniḍ d tiṭ ufalku yettwalin ur tettcukku. Xas akkenni ussan ttɛeddin, lameɛna taluft teggumma ad tekfu akked ɛemmi-s Set. Urus yerẓa ccreɛ, yerna iweṣṣa Anubis, gma-s s baba-s, ad as-issiweḍ lexbar i Uziris ɣer laxert. Iɛenna ɣer baba-s. Uziris asmi yesla, izɛef. Ikteb-asen-d, yenna-yasen: "Ad s-tefkem lḥeqq-is i mmi, neɣ ma ulac, ad sen-bruɣ yakk i luxert, ad n-alin ɣer ɣur-wen. Ad twalim." Ri, bab n yiṭij, agellid ameqqran, yesterǧeɛ, yerra-d ccreɛ. Urus ad yuɣal d sselṭan deg umekkan n baba-s, Osiris. Ifuk wawal. Ma d Set, ad t-id-awiɣ ɣer ɣur-i, ad t-rreɣ d bab n ṛṛɛud d lebraq. Ad t-rreɣ zdat teflukt-iw, ad iyi-iɛiwen di tikli-w mgal llifɛa Apufis. Izis tefṛeḥ, teɛreḍ-d weltma-s Neftis. Xedment lweɛda, Urus jewǧen-as, wwin-as-d Aṭur, ṣṣifa d zzin, tawenza d tayri, zzhu d lmusiqa. Ad s-d-tefk rebɛa warrac. Ɛemmren urar, dderz tiɣratin. Set deg yigenni yettserriḥ-asen-d i ṛṛɛud d lebraq. Ri iweṣṣa tiziri ad d-teḍwi fell-asen am teftilt deg yiḍ, ad tecceɛceɛ, ad tnewwer agama. Tiwwura igenwan llint, kecmen d arbaɛ ɣer Uziris, ad as-awin lexbar yessefraḥen. Ufan Uziris yeẓẓel amzun d win yeṭṭsen kan. Neftis tessared-it, Izis trucc-it s lmesk. Urus deffir-s rebɛa warraw-is d tmeṭṭut-is Haṭur, yenna-yas: "Xas kker-d a baba, rriɣ-d ttaṛ-ik." Arraw n Urus di rebɛa uẓen ɣer jeddi-nsen. Mmi-s, Amset, am argaz, ibedd iḥureb ɣef tasa-s. Bu sin, am yiddew, Hapi, ikna, iḥureb ɣef turin-is. Bu tlata, Dwamutuf, am uccen, ismaccew, iḥureb ɣef uɛebbuḍ-is. Bu rebɛa, Kibi Ḥesnuf, am lbaz, ittberrin, ittneṣṣiḥ, iḥureb ɣef iẓerman-is. Tameṭṭut-is Haṭur, am tsedda, teṭṭef aqerruy-is, Tafnut tesserḍab-as leǧwareḥ-is. Ri isseḥma-tt, ma d Ṭuṭ d Anubis, llin-as-d axesmar-is. Cu yessekcem abeḥri ɣer turin-is. Yewwet wul-is, lḥan idammen-is, yerra-d nnehta, yelli-d allen-is, arraw n Urus di rebɛa yid-sen, ɛawnen-t, sɣamen-t-id ɣef ukersi. Urus yefka-yas taɛekkazt-is, taɛekkazt i d-iṣuḥen sselṭan baba-s. Ḥkan-as taqsiṭ s wadda. Nnan-as: "Set atan dayen iṭṭef amkan i lebda, ittanǧar abrid zdat n teflukt n Ri, ittḥarab lifɛa Apufis. Ma d widak yellan d iqeddacen-is asmi yeṭṭef amkan-is s lbaṭel, wali tura amek ara ten-tcerɛeḍ." Uziris igenneɛ ɣef ukersiw-is n lqaḍi ameqqran, deffir-s beddent yessetma-s Izis d Neftis. Yettawi-yasen-id Anubis yiwen yiwen. Yal yiwen ad d-yawi ul-is, ad t-issers ɣef lmizan zdat n Mat, tidet. Di ddeffa nniḍen ad sersen ifer uyaziḍ. Ad as-inin: "Ḥku-d tura acu n ddimra ur texdimeḍ ara asmi telliḍ di ddunit." Dɣa ad as-tent-id-qqaren yiwet yiwet, lmizan ad yettali, u Ṭuṭ ad yettaru. Ma ul-is yeɣleb lmizan, ad t-ḍeqqren ar Mut. Ɛezrayen, aqerru n ukrukudil, lǧessa n yizem, iḍarren n yilef. Ad t-yečč, tefra teqsiṭ-is i lebda. Ma ul-is yusa-d yemsawa akked rric-nni uyaziḍ, ad s-iserreḥ, ad yertaḥ i lebda. Lweqt yettɛeddi, medden ttraǧun tuɣalin n Urus i wakken ad yeḍbeɛ taswiɛt. Ayen yessexreb Set d wayen i d-yeǧǧa d yir ṭṭbiɛat, d kra yeggumma ad yefru. Ttewṣaya i sen-yeǧǧa Urus, ggumman ad tt-fehmen. Zgan ttceggiɛen-as Anubis, iqqar-as kan yal aḍriq, in-asen: "Aql-it-iyi tura, qrib ad d-uɣaleɣ, ur ttayset ara, rǧut-iyi, rǧut-iyi."